Алматы бизнес жүргізуге ең қолайлы қала. Бұл дүниежүзілік банк тобының жасаған Қазақстанда бизнес жүргізудің субұлттық рейтингісінің нәтижесі. Аймақтардағы кәсіпкерлік қызметті реттеу жүйесі 4 негізгі көрсеткіш бойынша бағаланған. Ол кәсіпорында тіркеу, құрылысты жүргізуге рұқсат алу, электр қуатымен қамту жүйесіне қосылу және жылжымайтын мүлікті тіркеу. Байқау еліміздегі кәсіпкерлік ең жақсы дамыған 8 қаланың арасында жүргізілді. Рейтингтің алғашқы орындарында сондай-ақ Ақтөбе, Қостанай, Павлодар мен Шығыс Қазақстан аймақтары тұрса, Қарағанды, оңтүстік Қазақстан облыстары мен Астана қаласы рейтингтің соңғы сатыларына жайғасты. Мамандардың айтуынша, болашақта кәсіпкерлік климат еліміздің барлық өңірлерінде бағаланады. Біреу енді бірінші орын алады, біреу соңғы орын алады. Ол деген жақсы жаман деген емес. Ол деген жұмыс күл дүние жүзде 189 қазір мемлекет бар сол рейтингте. Сондықтан ойламаңыз, ол деген біреудің ойыншығы деп, түкте керек емес сат деп. Ол деген өте инвесторлардың шешім қабылдайтына қайда инвестиция салуға әсер ететін, ықпал ететін өте маңызды нәрсе.